Ataya. Din din, tebda la journée, din din tekfa. Necṭeḥ déodorant. Ataya. Wissen amek ad tɛeddi la journée-agi-nneɣ. Nniɣ-ak ṭuqqten les accidents. Wellah ar akken a sidi lmir. Ur neẓri ara ma d iberdan-nneɣ ur seggmen ara. Mačči d iberdan kan, ula d agris yettkemmil, imdanen ur ssinen ara amek ara seḥbibiren ɣef yiman-nsen, ur ttqadaren ara code de la route. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Ur nufi ara xir n wayagi, neɣ ala? Wellah d tidet. Ilaq ad nesṭuqqet lḥemlat-agi uḥesses a sidi lmir. Ahat ad nessenqes cwiṭ. Lukan am lḥemlat-agi uḥesses, la sensibilisation tlaq ama ɣef lgaz, ama ɣef lebḥer d lɛum deg unebdu, ama ɣef trisiti, tlaq ama ɣef iberdan d tenhert, ɣef les accidents-agi, ɣef twuɣa-agi n ubrid, ilaq ur nḥebbes ara lḥemlat uḥesses. Aɣref-agi-nneɣ amzun akken iruḥ-as cwiṭ leḥsab. Maɛlic a sidi lmir, ayen iketben kan ay yeḍrun. Teẓriḍ, d axeṣṣar. Tečča-yaɣ lxedma n tɣiwant. Les dossiers win ɣer win. Dossier traité ad d-afeɣ. Mazal wayeḍ ay yettraǧu. Aql-i wwḍeɣ tura ɣer zzmam n yexxamen. Awah. La plupart n yemdanen uɣalen ad ttneskrin iman-nsen ɣer tɣiwant. Anwa wagi? Ḥemmuc Waɛmer. Ah. Ḥemmuc Waɛmer-agi ssneɣ-t. Awa, cukkeɣ d ččipa i s-ifka i lmir. Awah. Awah. Awah, taggara-agi taɣiwant ur tessefraḥ ara. Waqila awi-awin lkunji nniḍen. Bon. Tura ẓriɣ. Ad serseɣ kan, ad serseɣ le dossier-agi dagi. Atni. Voilà. Ata. Ata. Nɛeddi-d nesteɛfu cwiya dagi. Aha. Rwaḥ truḥ. Meqqar ad as-nkemmel. Acḥal i yelha ma tebbeɛẓleḍ sufella lbiru. D imɛellmen. Nsers iqerray-nneɣ cwiya kiki. L'adjoint maire. Amek? Ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečč? Lḥemdullah. Mazal-ik toujours akked yimcac, ifrax, a sidi, tḥemmleḍ akk cṭaḥ tudert. Mazal comme d'habitude. Mazal-iyi. Yelha, yelha. Akka. Yelha ad trafqeḍ akkagi iɣersiwen si lweqt ar wayeḍ. Melmi tuɣaleḍ akka ɣer Bladiya, ih? Melmi tuɣaleḍ akka ɣer uxxam n tɣiwant? Nekk dayen. Nekk ẓriɣ amek. Zɛma ḥkiɣ-ak-d akk l'histoire. Deg wasmi sliɣ d acu i ixdem dégoûté. Acu xedmeɣ? Iwet-aɣ-d akked sin seg uxxam n tɣiwant. Iwwi-aɣ-d akked iḍarren. Ayɣer d yiwen neɣ d sin? Kul yiwen anda d-yeggra. Yiwen yefka-yas axeddim, ibeddel-as axeddim, yuɣal yedderɣel. Wayeḍ nniḍen yerra-t ur yeswi ara, secrétaire général. Wallah, tin s-ixdem. Yuɣal ur d-iban ara. Akka ixdem, ad t-ixelleṣ. Acu bɣa txedmeḍ? I kečč melmi tuɣaleḍ akka? Plusieurs fois aql-ik d-issawel, ha? Ur d-tbaneḍ ara. Nekk ɣabeɣ. Ula d kečč tɣabeḍ acḥal ayagi. Ihi, acu akin, nekk ad ɛeddiɣ ad k-ǧǧeɣ. Ttḥadar iman-ik. Ma yella kra yellan ad nemsawal. D'accord. En tout cas, nekkini lbaladiya, si wayen iɛeddan. Tiɣiwant, yekfa leḥsab-nneɣ. Aya, ad k-ǧǧeɣ di lehna. Bon courage. Tanemmirt. Astaɣfirullah. Acu-t uxeṣṣar-agi? Awah. Awah. Waqila ad ɛeddiɣ kan ad awiɣ les vacances. Ad awiɣ kan les vacances nniḍen. Ba, ba, ba. D acu n txazabit i d-iteddun ar tɣiwant? Ba, ba, ba. Nekkini tagi ur s-zmireɣ ara. Aniɣ. Ba, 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 ba. Ay, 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 ay. Awah, ad awiɣ kan lkunji nniḍen. D amcic-iw yeddu di targit-iw. Lmut dipuziɣ ara lkunji nniḍen ad rewleɣ. D lmuḥal ay d-yaf lmir neɣ lemri, akken wen-ihwa semmit-as a lmir, smeḥt-iyi. Wednir-nni lmuḥal ay d-yaf da.